Labang ke thon thela lake pura plastic ekdom pabon het pabon het mati di. Pura pabon het pabon. So non abang ke ahormu abang kep bulu jo. Hello everyone, good morning and welcome back to my another vlogs. So pini a-vlogs ke nanglitum aphan nangpachonghong-ik dinglo jo, chu alam hedi, hopta isi ni hopta hini ni aphrang neli nanglitum aphan Amazon pen nangkele photo frame la opening do mati di, mane unboxing kakori do. Lasi mane apor chelongledetlo, laso apor an ke di mane osomar ta school dam-et dam-et saide mati di. So non abang ke summer vacation lo, vacation lo. Lasi non abang ke apor che-ulailo, apor che-enlo la photo kapabon-i aphan. So non abang ke laso photo kopipi photo si nelitum dak frame along kethonji ma, nangliphan nangche-share pon-ikpo, nanglitum nanglangdun-iknoi. To tangte video abang start pon-ik lonang. So frame abang ke ladak si lapu bikok jo. La, anke dolang photos thoi konat nasi kebi ma hedi. So ladak abang ke nelitum biya ahut a-photo, lahai abang ke, labang ke thon thela lake pura plastic ekdom pabon het pabon het mati di. Pura pabon het pabon het. Lahai ke. Labang kalilo. Lake ho, pura photo san lo. So non abang ke ahormu abang kep bulu jo. So dam-ik lonang, pabon dam-ik lonang de. Lapen non abang ke photo abang di la frame along kethonpo pulo, lasi hem asor pen banghini jo. Arum si ingni thupthap lo hedi, kromethe tha pen. Lapen photo ta langbomlo, kopi photo si lahai along ke pabon kechelong ma pi al hedi. So osomar atum a-photo si pabonpo pulo, sir atum a-photo. Lasi latum aphan pachetheklong nang pi al hedi, la asoko ahut a-memory pu hedi. Lapen nangkarju rinti lo latum abang ke di, la komat photo lo, la komat lo pi al chinine mati di, alangtum chinglit koikai saide lo, amatsi jirikli banghini ta chinglit koikai lo hedi, asoko ahut achuki longlang mati. Amatsi latum bai chechini ma detlo, isi ta ne photo lake, isi ta ne photo lake pu bom. Lapen non abang ke neli la do-an ta la box along pen ulai-etpo. Kedo ke kali 15 ta dobon hedi la photo frame. Akethe tinta do, anke penang nang akethe atta ne keta ne do hedi. Do lason lo. Sita logai ponpo pulo, dak thon pon-etpo pulo hedi do-an ta. Lapen ako photo ta la-an xerox akuri tang ave. La do-an ta lapusi thon ponbompo pi al hedi. Lapen hekbomlo ekdom plastic packing pame pame, mane mo chinghang dang nang ba chehek nang pi al hedi, ekdom tight pikpik la plastic packing hedi, jo lang-iknon. Glass kali arni si, la first ke ko ke glass. Kana kechek pen kehek tang lo. Mobile ini. Lapen lahai photo ke pabon isi hedi, Serangkur atum aphan ke maru si pon-etlo, athe latum aphan ponpe dak nangdodun pulote ekdom nangka-utpat dunlok hedi. Lasi halatum abang ke dak nangdodundedetlo. Lapen non abang ke neli lahai angsung vang phrok phrak apot abang hedi, lapu asap sap pu uthai-etpo. Kalite la photo apot abang chehek-hedetpo mati di. Lasi lahai abang ke athak uthai-etpo jo. Nanglitum arpan le pabon ta chok, arjon le pabon ta chok. Plastic do bo la na. Training pine ya kan jo. Training ko plan pre. এইটো নলগালে হ'ব না। ব্লেংকেট যে নাহে, কেলা লগাইছে গো। লাগে ভিডিঅ' না জগ, ভিডিঅ' জগ। Hala, itum aphoto ke duita bidoi ke. Lapen arong do saklo, kromethe tha pen hedi, la ahormu hejik pon ta langtha. Ekdom a-photo do-an album ta ulai laplo, ladak photo kangvai kangvai si biponpo pi ale hedi. Amatsi hejik cholo jo pusi. Lapen along tin a-photo frame along ta hedi la glass ason nang nak hedi, bonsita glass kali, la plastic akarthat ajat hedi. Lapu plastic, extra plastic hedi pu pabon do, la hekplang nangji, anke clear photo theklongpo hedi. La jongsi hek hek long ta asap luham ason dokokji, amatsi ladak kecheng kechinine ale hedi, amat asapso tarkor ason dolo, amatsi ladak si pu hekdunlo, amat hekchen hedi. Amatsi lason a-plastic ta kebon do pu kechini damlo. Lapen a-frame abang ta jiji vet ma hedi, photo ta jiji vet ason jo, asap asap si pabon krai asonlo. So pabon pon nang ho photo abang. Lapen labang tang alo, lake ni pen lokhai Manali kejui dam ahut a-photo abang lo, lasi lata pabonlo. Pen dolang ako ladak kepabon nangji akethe abang ke Angkur asoko ahut a-photo abang si pabon ponpo. The-ong amatsi hedi asapso ingtip chenlo. Photo abang hedi la frame abang asapso bichet, la photo aphan pente hedi amatsi ingtip chenlo jo. Jo, jo. Cameraman abang lo. Ya. Tunggu. Lason abang ke la photo abang arlo thap-etlo, frame arlo hedi, lapen la rai rai la asari do mati di, lahai abang safety aphan pi ale di, dak pachak aphan lo, amatsi la padaun-etlo, kecheng ke parjap prong mati di, lasi aphi ba padaun-etlo, lapen thon ta-anlo. Lapen phang-ok pik mati di, ekdom phene japon langtha, ekdom ladak nidung arai thu ke keter ke avelo, do-an ta hapu arai arai corner si dam-etlo hedi. Thermocol lahai ta do, la photo frame along nangkedun hedi. So lahai ta dak avedetlo, sob atok atok si dam-etlo. Athe phen jabo mati di, phen ta jurtan pik, arki nanglitum ta arjulong-ikji. So non abang ke labang pabon pon nang, laso photo abang ke nelitum banghini photo, labang ke nelitum engagement ahut a-photo lo hedi. Hako ko photo. Lapen labang ke lalo jo. So ako phi ning matha tulo, ladak kelok ta nangdun mati di, arai arai corner aphan. Asapso langmechetpo pi ale di, lasi ako lata asapso palangmeji aphan hedi, dak bidun thukoklo, anke langme-upo, neli paklangpo, jo la-iknon. Langme ma langno ma mo comment box along than pachini-ik tha de. Nelitum ako ko photo lo labang ke. 2016, 16 kali, 2015 ahut a-photo lo lake. Nelitum engagement ahut a-photo. So non labang ke pabon ponlo jo. Memory aphan pi ale di lata, lasi si bikoklo. Album along bikoklo, theklonglepo pi ale di. Ladak frame along bilo pulote, wall along hanging along te lake theklongverpo pu ajat lo. So lasi lata selam ponlo. Lata dak frame along kebidunlo. So la-iknon jo, kangjar loklo halai ke di. Langme-olo di. Lapen non abangke penang an photo abangke pabonlo, hini kethom abangke lapen la dopiklang, la a-frame abangke non tinta bak jo chole hedi. So konat atum pabon nangpo ne chinine pinlo. Lapen la inon, lapu osomar ta ekdom album kelang si hedi, tina, talin, dihun, jili, kadokave lo chebor phrong phrong lo. Lapen hako ko photo do-o mati di ladak, lasi kelang rentilo, lake komatlo, lake komatlo pu nangkarjulok le hedi. Pen kelang cheto phrong lo. La inon. Nangtum ta dobom te nangtum aphoto ta dopo oi de. Aning dihun atum dolo ke. Computer along de latum photo ke. Chetangte detlo ke di, dopik an yo. Finally tanglo, an lo, lapen ladak pini dolang, labangke non photo bus ni dolang. Lasi hala ma photo bus an dan jadi, so non abang labang pipi ko ko share ko photo lo. So non tanglo yo, kita demo lagi, so kangni vlog bolo. Hathok ke thik se ke lo, kuku album di. Lapen hedi bihek ako son photo lahai nangli pi-o kono the-o an kachelanglang di ekdom ining arong pikpik. Ekdom chingnek ni be di hedi jo lason ta dolo. Anke lasi share atum anta isi hini lason photo bipi, lasi non abangke frame bonai pisi wall along hanging kori pipo hedi. Lasi non abangke aljo lapen ako ko photo ta kachelang ma hedi, chelang tum tum ma. So, nangli pai tum ta doni ave ni ko chelang ko pai tum ta hedi. Lapen dak doni isi kechevan do. Ne photo ne bihek ako photo hedi. Photo lo ko. La, ko, la tha. Jo la helo neke. La helo, lake ne, lake nini. Bihek ako do photo lo lake. So lason bilong lo plong hedi mo phir kechelang hedi ning arong pikpik lang masi. Nang share than dari bipilo jo. Pen non abangke hanging le, non abangke wall along le, bepi dam nang. So, let's go. Mana iso thermocol sai dei. So, abangke photo mas pabon pule lali pabon ni. Pen adim abangke daksi pabon ni pial hedi sitting room along. Choi ne chok chene apor lang pulo na. Ne angkang chirong lo, mo pen kangni lo ma titi lo si la biscuit cholang lo. Anak chirong lo, so so ni. Juice ta pocket along thap ta. Yang hai ko